Welcome to Boyan Fam. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa Boyan Happiness. Alam niyo bang content natin ngayon? Hindi! Ang content natin ngayon ay magpa-pass or collab tayo. Ano, gusto niyo ba yun? Gusto niyo ba yun? Oo! Tara! Let's go, guys. First, Kisa na. ito muna. Sino Ivana Alawi. Tsura. Pass or collab na? Kulab. Sige. Sa magdikit, tawag ulo. Marian Rivera. Marian Rivera. Pass or collab? Kulab. Collab. Lalaki Daniel Padilla. Pass. Or collab? Pass. Bakit? Bakit? Ang pangit ng mukha. Sige. Enrique Hill. Pass or collab? Kulab. Kulab. Oh my God! Joshua Garcia. Mm. Ako pa. Pass or collab? Kulab. Really? James Reid. Ano? No? Hello. Course, ang guwapo lang. Ang guwapo nga nun. Ikaw kasi. Coco Martin. Pass or collab? Kulab. Okay. Last na to, guys. Last na to. Si? Wait lang, guys. Hanap na tayo. Si Sharon Coneta. Last na to. Kulab. Collab. At guys, bye. Doon lang po magtatapos. At thank you dahil sa pag-support. Bye-bye!